Roll. Audio roll. Dah, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awak kini malam hari ini, sebelumnya kenalan dulu, nak. Kenalan dulu. Gampang, gampang. Awak Eru. Awak Rohim, panggil Aim. Ambo Sukri. Iko lu, iko aja. Gue siapa? Gue tanpa nama memperkenalkan. Tapi itu nah. Yo, maksud lo tanpa dikenalin orang pada tahu. Ndak tahu ge orang berdua si bro sih ya. Kenalin lah dulu. Siapa sih, bro? Durasi, bro. Imus, Imus. Imus. Imus ya. Dirimu tadi siapa namanya? Ambo Sukri. Sukri. Ambo Fajri. Fajri. Dan kita adalah Si Akrab. Kita berbeda, tapi tidak berseberangan. Ah, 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 ah. Iko, kalau kawan-kawan ingat kan, dulu waktu video pertama kali Si Akrab tu, introducing Si Akrab, itu di awalnya tu cuma batigo mulai waktu itu kan. Iya. Nah, kini lah ado nambah Fajri, nambah Sukri. Ya, mudah-mudahan ndak bosenin lah. Malam kini ko, apa yang kau bahas, guys? Awak punyo ide, bro. Apa tu? Aduh. Oh, sambil minum ya. Sanak-sanak sajo lah, awak punyo ide. Punyo ide. Awak membaco hal yang negatif dari salah satu kawan-kawan awak. Kok bongkar aib maksudnya, kok? Bongkar aib. Oh ya, kalau dulu, iko disclaimer, bukan disclaimer sih, tapi awak baru ingat waktu di introducing yang part 2, introducing Si Akrab, waktu itu sempat tersabuik bakalan bongkar aib. Tapi kini ko memang dak direncanakan ko, baru pas suara apa tak kenal ko. Sekalian saja, bro. Sesuai ya, sesuai ya. Sesuai, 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 sekalian, sekalian. Sikat. Sesuai. Jadi lanjut, Pak, lanjut. Lanjut, lanjut, lanjut. Peraturannya mau dia. Lanjut, Pak. Jadi peraturannya kayak iko, simpel. Oh, membuka, jujur saya mengenai umpamonyo salah satu kawan awak yang awak pilih, awak buka hal-hal yang negatif darinyo, awak bukaan, baa kok sampai nyo terpuruk, baa kok sampai nyo melakukan hal-hal bodoh, tapi nyo ndak sadar deh. Iko firasat lah buruk, guys. Mulai galak. Siaran mulai pertama senyum-senyum. Mulai bongkar. Terus, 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 Pak. Jadi, baa mau gaya mulainya model? Wah, doso, guys, kalau awak buka aib yang iko ko baa, guys, lah. Yang ma ko? Yang iko. Yang ma ko? Yang iko. Yang iko. Yang Nyo, iko, yang ma ko? Iko, iko. Oke. Ah, iko. Tak usah ditunjuk. Lebih hormat. Saya mengajukan diri untuk dibongkar aibnya. Mulailah kalau itu, Memberanikan diri, yo. Oh, penasaran lo, ah. Bahas anda ko. Jadi, model, awak ko Arai Mansur. Dan emang gak ada yang menarik sih dari hidup, Wak. Tapi kalau itu pun ada aib yang dibongkar, nggak tahu udah bisa ngangkat subscriber. Tapi yang jelas follow, subscribe lah YouTube channel Si Akrab. Jangan lupa klik loncengnya, share, like, komen sembarang lah. Awak nggak kayak yang keren-keren, biasa aja lah, nah. Mulai dari awak, guys. Oke. Kawan-kawan salah satunya. Kalau awak salah satu yang membuat hal yang bahagia untuk awak ko sanak, itu saat si Rahim ko dikudeta oleh kudeta oleh Bawah-bawah. Rekan-rekan IMLG karena itu wajar, guys. Wajar karena Rahim tu dipilih untuk amanah. Tapi nyo mulai dak amanah, guys. Bukannyo dak amanah, tapi mulai dak amanah. Dan yang kaduo, acok mati-mati timbua, guys. Mati suri lo. Ah, maksudnya apa mati timbua? Mati-mati timbua. Apa kau yang mati timbua? Kadang kalau lah mati sari tu, guys, ah, kawan-kawan, ah, dak se ado kaba barito, ado, ado. Tuku timbua dulu ya? Oh, di chat, di chatting maksudnya, di WhatsApp grup gitu. Kok timbua sebagai pahlawan kesiangan kan? Oh, gitu. Jadi hal itu tuh harus nyo ubah, guys. Ide sana. Ha. Apo lah ko? Ah. Salah. Iko persahabatan sampai siko sajo, guys. Persahabatan tu karano ado Masih ado umua, masih lanjut. Oke. Karano ado pitih biaso. Persahabatan kita karena uang. Tapi mikir lah lanjut tu. Untuk yang lah mangkudeta si Raim. Mantap. Ah, anak itu senyo. Itu senyo. Masih ado lah, dipikia-pikia saketek. Kalualah sadonyo. Oh, nanti sekolah. Apakah Tu kalau yang dari awak, sanak, kalau awak itunyo. Sabananyo, awak berbahagia lai, sadiah lai memang sanak. Maliek kawan nak kanai kudeta, di lain sisi sanang awak kan. Di lain sisi ciek lai, tambah sanang. Kecewa kok ado ibu e tadi. Kiro tambah sanang. Malah diam. Boleh pembelaan kok? Boleh. Boleh. Jadi, boleh, Riwanta. Boleh kok, boleh kok. Boleh, boleh. Pembelaan wajib. Pembelaan wak gini. Jadi, oh. Tarik napas, keluarkan, tidur. Pembelaannya, enggak, bukannya pembelaan sih, tapi yang jelas itu kan kesepakatan bersama juga ya, pada peristiwa yang itu ya. Kayaknya kok ndak perlu, jangan dicontoh lah buat kawan-kawan. Yang namanya di organisasi itu, awak dipercayakan sebagai pimpinan, tentunya itu harus dilaksanakan, ditunaikan lah kepercayaan itu sebagai pemimpin, itu dah. Iya, betul. Cuman kalau, ya, namanya manusia kan, kadang banyak salah. Tuh. Jadi kesibukan. Kalau di Cigo handphone tuh kadang chat sampai 5.000, 10.000. Sebelahnyo kan, soalnya dak cigo-cigo. Kayaknya awak pengen bana iduik kembali ke zaman purba, ya. Dak ado teknologi asri kan, dak ado yang ganggu. Tapi di sisi lain awak ado tanggung jawab dan itu awak akui, guys. Sanak ah. Kalau misalnya ado yang tersinggung, ado yang merasa, apa sih istilahnya, dikecewakan ketika awak di ateh ketika itu, melalui video ko awak minta maaf, guys. Itu ya. Bulan awak ya, kayaknya egois sih, bro. Kalau yang waktu itu diceritain, nah, kan kawan-kawan waktu itu ada yang pengen awak lanjut liak, ada yang apa, pengen awak diganti. Tapi menurut awak sih, ya udahlah, biarin awak melepas ikan yang kecil itu supaya nanti bisa dapat ikan yang lebih besar. Wih. Mantap, sanak. Ya, lah pueh, bro. Halo. Masih banyak lah. Ambil, simpan-simpan lu. Maksud itu, rancak dikaluan sekali. Banyak, Bang. Banyak aib lu, Mak. Cubo Bang bongka, Bang lah agak lamo bakawan samo Bang Rahim ko. Nan dari abang ko. Kuak? Ha. Talok deh. Ah, talok. Ah, bagian tadi ko dak talok ko. Weh. Aduh, aduh, cilai sanak. Iko ko sangek babahayo sanak. Tapi dak awak, dak awak lagi bocoran ka sanak. Ado waktu tu sanak. Awak bakawan jo si Rahim ko lah cukuik lamo, jadi babarapo tahun yang lewat lah sanak. Nyo bacarito ko sanak, yo sadang bucin-bucin e ko ah. Yo sadang bucin-bucin e sanak. Budak cinta. Eh, tunggu dulu. Dak sebelum dilanjut, dak sabuik namo lah. Cubo sabuik namo lah. Dak sabuik namo lah. Bongkar, bongkar, bongkar. Cukuik kisah sajo, dak disabuik namo urang e, sagan awak. Kisahnyo mano sanak? Inisialnyo apo? Ke mana pun kau pergi akan ku kejar. Ku kejar. Ha. Di mana pun engkau menunggu, akan ku datangi. Waduh. Waktu tu sanak, waduh, yo sadang cinta-cinta, sadang bucin, kawan bacarito, video call. Waduh. Ai, sudah sanak. Kalau sadang, pokoknyo lah sanak, mas sadang bucin-bucin, video call tiap sabanta, nelpon di mana, sayang di mana, sayang. Kini? Ndak ado doh. Pas katiko putuih carito jo awak sanak. Awak, weh. Awak putuih, bro. Weh, iko reka adegan ko? Reka adegan. Dilihat. Manetek jo mato sanak. Tampang keribo. Eh, buek keribo, badan gadang. Ini panangih. Putuih cewek, pe nangih sanak. Ai, sudah. Awak, kalau itu, ya pembelaan, awak. Sebagai lelaki manusia sejati, dak lelaki dan itu ado naluri. Awak punya hati, bro. Kalau disakiti, ha. Si bro kalau dipicik dak melawan. Kalau dipicik dak, lah mambaleh. Abang disakiti tu manangih, Bang? Iyo, kalau disakiti, itu refleksi. Itu yang terjadi, efek sampingnyo, kalau disakiti hati awak. Ndak ado cara lain. Buat, hah? Cara lain. Eh, cara lainnyo dengan manangis lah daripada tepi danau tu lah. Itu yo. Tapi awak bakalan ndak pernah curhat-curhat ka orang tua yang satu iko. Karena inyo ko curhat kan pe inyo di kamar inyo tu ah. Awak tapek inyo, turik inyo kan. Bro, dan 3 jam setelah itu, satu nagari tahu. Bangsat. Ember lu kironyo. Da ember lah itu. Ah, pancing. Ah, anu mall tu. Kulah. Tapi itu pembelajaran sanak. Jadi waktu jadi laki-laki tu dak buliah terlalu mencintai yang namonyo pasangan doh sanak. Pasangan dalam artian pacaran sanak. Wah. Bro, si bro lah bara tahun si bro samo si Upi? Woi, pi nyampe-nyampe namo dak tadi. Bang. Bongkar, Bang, bongkar, Bang. Eh, beko, tata yang medit kan awak. Ah, beko awak sensor ko. Awak sensor ketiko namo itu apo gadang belum. Kapan pernah ditulisan kan? Masih ke sana. Pokok disensor, diedit ko. Si bro lah bara lamo samo inyo tu ah. Beko sampai kini alun juo lai. Urang sabaliak nagari tahu. Iko sabagai niniak mamaknyo baduo ko. Tolonglah awak saketek ah. Nah, itu dah sanak. Ko sabalum awak lanjuik ka carito salanjuiknyo, sanak, nyo tadi yang ka dikecekan hal negatifnyo, paja ko sanak melalui kesepakatan musyawarah. Angek, bro. Biasa tu sanak. Ah, alun ado alur ka siko dulu. Mangkonyo awak kambangan ka nagari sanak. Dek partamo tu, inyo dulu tu lah dapek karma sanak. Dulunyo katiko pacaran tu mah sanak. Kawan nyo duo urang. Sampai pacah pe urang. Pacah pe urang. Bayangkan, paja ko kuat. Materialis sanak. Pacaran untuk Raja Honda. Itu serius mah sanak. Pacaran untuk Raja Honda. Raja Honda. Yang punyo Honda. Jangan berang kawan. Lamah bana awak se yang apo. Tapi cuma sabanyak itulah je kok yang aib dari awak. Pindah lah, pindah lah, pindah lah tu. Pindah lah. Pindah lah, banyak. Bosan orang. Masih. Bosan, bosan orang nak. Awak mengusulkan urang ko yang awak bongkar si aibnyo. Setuju kawan-kawan? Setuju, nah. Setuju, bongkar sampai habis. Awak danga lo, ah, ko lah aib abang surang ko. Kan surang lah. Tingga. Maka ado aib, ado. Eh, alun ado aib. Bacigok lu. Salamo ko ado elok sinyo. Ado tantu lah. Ado, ado lah kau nyabik aib, ah. Tapi awak danga-danga dulu mah. Mak, tapi yo dak sakawan jo lo, lah jauah letingan lah, 3 tahun beda letingan nyo jo lo. Mungkin pas di SMP dulu, walau urang bagak di SMP, cek urang mah. Berarti urang itu. Betul. Tentang seorang Mus Indrawati. Apa yang negatif, Bang? Malah pakai surat kelakuan baik di ketua. Nah, kan, dak tu hal yang negatif itu, Bang. Bilo ka baliak?